Цалдӕр бон размӕ мӕ бахуыдтой фембӕлдмӕ, кӕцыйы кары сылгоймӕгтӕ дзырдтой нырыккон чызджыты тыххӕй. Фылдӕр дзырд цыд цӕуыл. Нырыккон чызг чындзы куы ацӕуы, уӕд ӕппындӕр нӕ быхсы йӕ зын цардӕн. Дӕ фыды хӕдзарӕй акъахдзӕф кодтай, уӕд быхсгӕ кӕ, цӕргӕ кӕ, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Ӕгъдау афтӕ домы ирон сылгоймагӕй. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ам гыццыл бамбарын хъӕуы иу хабар. Раздӕр-иу зындзинӕдтӕ цы хуыдтой, уыдон уыдысты гыццыл ӕндӕрхуызӕн. Иууылдӕр иухуызӕн мӕгуыр уыдысты ӕмӕ-иу ӕй сылгоймаг ӕмбӕрста, йӕ цард куыд уыдзӕн, уый, ӕмӕ-иу иумӕ цыдысты йӕ къаймӕ царды фӕндагыл. Абон зындзинӕдтӕ мах хонӕм гыццыл ӕндӕр цыдӕртӕ. Наркоман, нуазгӕ кӕны, йӕ бинонты нӕ хӕссы, йӕ бинонты нӕ хӕссы, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай бинонтӕ скодта, кусгӕ нӕ кӕны. Уӕхи чызг куы бахауа ахӕмы къухы, уӕддӕр ын афтӕ бауынаффӕ кӕндзыстут, быхсгӕ кӕ ӕмӕ цӕр, ӕви ай ӕрмӕстдӕр искӕй чызджытӕн у ахӕм уынаффӕ.